Avame täna siin Mäsalaatsa kalmistul olulise mälupaiga nii Läti kui ka Eesti rahva jaoks. Täna viime lõpule Semesaardse poolt 1936. aastal alustatud vennaskalmistu rajamist. Lisaks tollal siia maetud kahele 1919. aasta veebruaris langenud tundmatule Eesti sõdurile maeti siia hiljaaegu ümber veel kolme tundmatu Eesti sõduri säilmed. Täna avatav mälestusmärk pole väejuhtidele, see on lihtsale sõdurile. Esimesed Eesti väeosad võitlesid Läti territooriumil punaarmee vastu juba alates vabadussõja algusest 1918. aasta detsembrist. Põhja- ja Ida-Lätis tegutsesid meie üksused kuni vabadussõja lõpul. Nii purustati ning tõrjuti seal välja punaarmee ja suvel 1919 Landesvee. Lisaks olid Eesti soomusrongid oktoobris 1919 abis kaitsmas Riiat Vermont Avalovi vägede vastu. Vabadussõja ajal langes Lätis Eesti ja Läti vabaduskaitstest ligi 600 Eesti sõjameest. Peaaegu kõigis Põhja-Läti maakondades, kus Eesti sõdurid lahinguid pidasid, tekkis ka nende viimseid puhkepaiku. Lätimaal on teadaolevalt säilinud veel 33 üksik- või ühishauda kalmistutel ja erinevates paikades, kuhu Eesti sõjamehed sängitati. Mõnigi sõdurihaud on taas tähistatud tublide Läti inimeste poolt ning kannab kirja tundmatu sõdur. Mitmeid eestlastest sõdurite kalme asub endistes aluksne Valka, Valmiere, Tseesise, Riia, Valvi ja Limbaži rajoonides. Kogu Eesti rahva siiras tänu kuulub neile headele Läti inimestele, kes läbi aastakümnete ja eriti okupatsiooniaastate jooksul on alles hoidnud ja korrastanud Lätima mulda maetud Eesti ja Läti vabaduse eest langenud Eesti sõdurite puhkepaiku. Tänan kõiki Läti ja Eesti inimesi, kes on aidanud kaasa tundmatute sõdurite säilmete ümbermatmisele ja selle mälestuspaiga rajamisele. Eestlaste mälestus on Lätis väärikalt tähistatud ja läbi raskete aegadega korras hoitud. Aitäh teile!